non indigenous mane dak amunit atum kali la ke claim vek Abangphi la ke karbi atum phan lang plot pen si ke claim la hala karbi akhe phan lang plot pen si ke claim lo karbi atum phan rat angbong pirthi angbong ka pe klang kam tu ye karbi atum ke thang basuli jat lem ye lin tami dong tip tami ing thok rat tami wa bisat la tum ke claim la si la so kahin no pi ka kam claim la sini tunge la pen la ke claim ta hala ke claim la pen ka publish hala tum lo athe mahala tum claim lo anu ka prik haga vedet kente anu ka prik si ka peklang nunji po ave hala tum se peklang lo hala tum si ka publish lo hala tum le publish be te jok ta chini lo de chile padahal tum bahini vet kente hala lo so pen hala kopilo ne api bahini vet kente ne ye monit puda puitung de opini api hala tum bahini vet kente hala tum se peklang lo ka publish hala tum lo ka ke selam hala tum lo lage karbia Aphan lang plot fancy ke claim la lage rat dan no pir care no karbia tom han aman papi pipet dekna wa lam si claim la si nelitum la so ke claim apot la arrest vek nanji la pen ke hasti pivek nahi pusi nelitum kadiman la ke la so ke claim ke hala tum ke claim ke lage komad ni inu ta phan tu balik lage lage karbia race Aphan karbia kay pansi lage lang plot pansi ekdem lasi nitung ipu ke government atum latum Aphan arrestra prabjing pet arrestra ke choklim hasti pivek nang pona nelitung ipu ke amat ning oi me melam BJP dengan nelitum hasena attack to wrong hala tom han arrest nangi pu kede hala tom mangi BJP tom mangi neli tom han sina attack torong la si anke nil tom han attack torong hala tom han arrest nangi pu da pe punishment pinai pu da pe kasi kroy don son mande lu bonte karbia tom han ke lang rem ke claim ke kasi kroy don son mande la son ke lati kadu vitala ni tum APHLC tum arrest nangi puge puapot punishment pinai puapot alam ke nang abnut kaprix atum sita re-examine tu tak pula metang matang cemata tu tak ke alang litung arrest nangi pu di punishment pinai pu demand medet ke chok lo mala soka lason claim lo te karbiatum aman karbiatum respect into yuma lason laki kai kes ta intuyun ela lasi BJP Aphan punang ko athe ke alang litum fansi bang public atum election pen pe hai karbi atum fan chot kalilo kado etum handa akimia kam claim ya fansi akimia kam bulate kahe no mone tum fan arrest that ke laga akimia kam lo bende no kahe no tum fan arrest redet bulate kahe no kam lo ente lage lason claim ledet nahi kusini tum BJP Aphan punang ko lo lage alang litum si ruling party alang litum ari deng si chakong do ke public itum si bang election pe ngape hai lu kente lahilo de alang litum male pupe anu apre han purong e chok de aku ini ta ilitum CM tak pulo mati di non tak aku putu nang ko lo DCSP ta niri deng si du pulo mati pu ande DCSP to people sila arrest de ande into CM si arrest ri purong lo mante la pulo itu masih yang si arrest ripurong lo neli ka chingia tenge di CSP tu gel lason ge arjulong lok lo de plain district tu ge do kokel lo nge arrest ve ko lage komanya minister pange chorjuji pa lama lo dake lasi data lason ge leader nahi de non FP di CSP tu report in summary kapang summary ge neli tu mata ge hala nirideng siduk po bang si claim arrest ripurong lo pon pusin itu mata nang ko lasi lake itung karbiatum ahon man a dignity honor respect lahir ka pa via kam si claim laport lake kaddo ko via tumta mata nangi lapen kaddo ko via tumta karbiatum han ahon man ke chibi nangi
honor kachibi nangiya, dignity lapen respect kachibi nangiya kama bangke karbi akhe pan ko bang inut bahini ko pan ngali karbi akhe pan aman kachibi nangi puga ilitum kartu beta lage claim hur nangi lapen tur pak nangi labake ilitum ke manghu thume melo non anda karbi tu ing samria bangke punang ko lesta ini tu kachinia tenge o women justice forum tu bange pulor komlo alam itu anu apre lo pupela itu APHLC pen women justice forum tu na langi pu an parke akapre ke tu ni do clip kopia polo ke do clip karbi Aphan aman chi ping tung tema bang dong sit dari bang pu tot kang thok ka de da lang dun trong dong ke mi ma la bang ke ilitum ning oyalam la son ke itum meme ilitum Charlie dunang ko alam kali halatum naga tum son thot claim dunang ko alam kali seta naga tunge bang amithang akhe anong ne chepe do Aphan an akhe anong kachi bi Aphan a respect kachi bi Aphan alang litum thut pa amat hala Kachoklem ka he no bang panchi thur bare lage dia Dimapur taun nangpo vi look at it ilie pupe ne tungke itung ta son thot li Nangpo bang panle bali dan itung gi pu bang ke arona ting pe arrest ra action enangi arona ting kulo tente non ta nang litum jok ta theklong ko hala ke ko pumayong ke arona men ta ho ITX 2000 67 section along the top look ITX 2000 section 67 along the top look laki ningkan ke thoman jail dam nahi lagi kasi lama tu pen publish koma tu man laga publish ka publish tu pun le halah tum lo a blue film halah tum long sido gente ko busi along apre le rock lante halah tum le publish le te malo chini dun pola ako halah tum ka publish ji pu ka lite ko pc a blue film ka selam nang po hala tu akahin no si claim jo ipde claim jo ita mene video ta ke claim su kante la ke ka publish ji pu Aphan si claim lo kan hala tu la pen itum jok ta nonge mang nang luren nang pangal lu umat man phan le ni ke lu pu thek ti la ke ham bang a khe dum ha ke chilu rap lo chilu et lo ro kom lo bang khe dum phan ke anje itum thek long lo ru drugs a lecti easy ke claim kante Lasanya pilo, mana tum lo lai claim po. Sini pur masih lo. Nasi ke lagi karbi atom Aphan, anong ke jo Aphan. Ratang bom, pirtiang bom, karbi atom Aphan. Kape down Aphan, ka deprave Aphan, immoral ka pencong Aphan, ka pakorak Aphan sila kaya kaya. Lasi APHLC pen ke, nilitum ason ka pregnant tum pupe, nilitum ipuke lagi claim back atom Aphan. Tato man arrest nangi lakan punishment pinangi prapsing pe tahan